สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกๆคนที่เข้ามาฟังไลฟ์ครั้งนี้ของหมูนะคะ ทั้งคนที่ฟังอยู่ตอนนี้แล้วก็คนที่เข้ามาดูย้อนหลังด้วยค่ะความตั้งใจในการทำไลฟ์ของหมูเพื่อแบ่งปันความรู้ด้านการพัฒนาตัวเองแล้วก็วิธีการฝึกที่หมูได้เรียนที่หมูได้ฝึกแล้วหมูได้รับประโยชน์หมูก็อยากแบ่งปันให้คนอื่นๆได้รับประโยชน์ด้วยวันนี้หมูมาช้ากว่าเวลาที่บอกไว้เมื่อวานนะคะเนื่องจากหมูมี ปัญหาเรื่องคอมพิวเตอร์มันแฮงก์ตอนนี้หมูใช้คอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่งเนาะโอเคตอนนี้เราก็มาเริ่มกันเลยก็คือต่อเนื่องมาจากไลฟ์ครั้งที่แล้วเกี่ยวกับเอพิโซดที่2ที่ว่าเฮ้ยพาราไดม์มันคืออะไรที่หมูคิดว่าถ้าทุกคนได้ดูเอพิโซดที่2ก็จะรู้ว่าพาราไดม์มันคืออะไรจริงๆมันก็คือความคิดที่มันถูกฝังเอาไว้แล้วที่มันควบคุมนิสัยต่างๆของเราทั้งหมดคือคุมแบบว่าบางเหียนน่ะคือมันกำหนดวิธีคิดอันเนี้ยมันกำหนดให้เราลงมือทำแบบที่เราไม่ได้คิดเลยคือมันอัตโนมัติเนาะทีนี้ถ้าเราต้องการเพราะว่าการทำของเรามันการกระทำที่เราทำมันทำให้เราได้ผลลัพธ์แต่ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนผลลัพธ์ที่เรามีเราไม่ต้องไปเปลี่ยนที่การกระทำเราจะต้องกลับมาเปลี่ยนที่รากของการกระทำก็คือที่ความคิดอันเนี้ยที่มันมีซึ่งแน่นอนมันก็จะมีกระบวนการเนาะในการที่จะเปลี่ยนเพราะว่าคือจริงๆมันเรียบง่ายนะคือถ้าเราตระหนักว่าตอนนั้นสิ่งที่เราทำมันมาจากความคิดอะไรเราก็จะเปลี่ยนมันได้เลยก็คือเฮ้ยถ้าเราคิดว่าเราขี้เกียจทำอันเนี้ยตอนนั้นมันมีความคิดขี้เกียจเราก็เปลี่ยนว่าเฮ้ยเราอยากทำเพราะอะไรเนาะมันเดี๋ยวมันจะมีขั้นตอนกระบวนการแต่ว่าตอนนี้หลังจากที่ทุกคนได้ดูได้เข้าใจพาราไดม์จากที่หมูพูดไว้ท้ายของคลิปว่าเฮ้ยเราจะถ้าเราอยากจะรู้จริงๆว่าเฮ้ยแล้วพาราไดม์อะไรที่เราจะเปลี่ยนหรือความคิดอะไรที่เราจะเปลี่ยนคือมันจะต้องกลับมาถามที่ตัวเราก่อนว่าแล้วเราต้องการที่จะเปลี่ยนผลลัพธ์ในชีวิตของเราอะไรเราต้องการที่จะมีอะไรเพิ่มหรือเรียกว่าเป้าหมายอะไรที่เราอยากจะมีหรอเราอยากจะได้อะไรเราถึงต้องการจะเปลี่ยนพาราไดม์อันนี้เพราะจริงๆแล้วในชีวิตเราคือถ้าเราไม่ได้ต้องการอะไรแบบที่อยากจะเปลี่ยนแปลงมันก็ไม่ได้จำเป็นต้องเปลี่ยนอะไรแต่ถ้าเรามีบางอย่างที่เฮ้ยเราอยากจะได้ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นว่ะเราอยากจะมีคนที่เรารักเราอยากจะมีสุขภาพที่ดีฟิตนั่นแหละคือจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราอยากจะเปลี่ยนแล้วเราอยากจะรู้จริงๆว่าเฮ้ยเราจะเปลี่ยนพาราไดม์ยังไงทีนี้มันก็จะมาถึงวันนี้ว่าเอาล่ะแล้วถ้าเราต้องการบางสิ่งจริงๆมันก็คือเราจะต้องกลับมาดูแล้วว่าแล้วเราต้องการอะไรซึ่งวันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่บ๊อบจะทำให้เรากระตุ้นให้เราคิดว่าเฮ้ยแล้วเราต้องการอะไรจริงๆในชีวิตของเราวะซึ่งมันก็จะเป็นในเรื่องของว่าแล้วเราจะตั้งเป้าหมายอันเนี้ยแบบที่มันจะทำให้เราเนี่ยอยากจะลุกขึ้นมาทุกๆเช้าเพื่อที่จะทำเป้าหมายเนี้ยให้มันเกิดขึ้นจริงอันนี้ก็คือวิธีการในการตั้งเป้าหมายของเราค่ะวันนี้เดี๋ยวหมูก็จะเปิดคลิปของบ๊อบซึ่งก็จะประมาณเกือบ10 กว่านาทีเกือบ20 นาทีนะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็มาสรุปกันว่าเฮ้ยสรุปใจความสำคัญหรือว่าสรุปหัวข้อกันว่าเราได้เรียนรู้อะไรด้วยกันบ้างนะคะโอเคเดี๋ยวหมูจะเปิดคลิปนะคะ Hello there, we're back together, and you're going to love this. Now, I'm betting that you really liked paradigms. I remember when I first discovered that, I thought I was the only one that knew it. It's such a neat idea. Now we understand why we're not doing what we already know how to do. Now let me ask you something really important. Are you, or maybe a loved one, a family member, somebody that you're very close with, leaving your dreams on the table insofar as your money is concerned, or maybe the travel you'd like to do, or relationships that you want to develop, or the health that you really, truly want to enjoy?
or maybe even your love affair. You're missing it. The dream has escaped you. How would you like to know a formula that's as exact, it's as exact as mathematics on how to get what you want? See, most people are really extras in their own movie. They look at somebody else and they think, wow, if only I could do that. Well, let me let you in on a secret. You can do that if that's what you want to do. I'm betting that is probably not what you want to do. That's what they want to do. And you know something? If they're doing what they want, you can do what you want, and I can do what I want. See, we're all working with the same mental faculties. We're all working with the same power, and we're all working with the same laws. So it's a matter of understanding how to set and how to achieve goals. Have you ever been really ready to do something and you were scared stiff, and so you backed away and left it back on the table? I know I've been like that, and I know a lot of people are like that. Well, if you've done that in the past, or a loved one, you can share this with them. And I would suggest that you do invite some friends in and share this with them, and then sit around as a group and openly and very transparently discuss these hang-ups that we've got, because we've all got them. You're not the only one with them. Now, let's stop and think about goals. You know, Thoreau was, he was quite a guy. He said, if a person will advance confidently in the direction of their dream and just endeavor, in other words, you only have to give it your best shot, endeavor to live the life that you've imagined. Do you know what's going to happen? He said you'll meet with success unexpected in common hours. You'll be on your way downtown to do some shopping, and you'll think, I did it. I actually did it. I reached the goal. Do you know the beautiful part about working with goal setting and goal achieving with the right rules by law? That's exactly what happens. You reach the goal and you're motoring at such a speed and having so much fun, you get past it before you realize you've already done it. You're probably off to the next one. Do you know what it is? It's a habitual way to live a creative life that's fulfilling, that really leaves you inside like you've got something. Now, I refer to the system that we use in the Proctor Gallagher Institute. I refer to it as the ABC of goals. Now, you'd say, well, this looks pretty elementary. Well, I'm going to let you in on a secret. It is very elementary. It's just that most people never really learn it. Now, I'm going to talk about the A level of goals as doing things you already know how to do. I had a young guy come up to me one time in a seminar, and he asked me if I'd talk to him about his goal. And I said, sure, what's your goal? He said, I want to get a new car. I said, okay, what kind of a car do you want? He said, I want a new Pontiac. I said, I see. I said, what are you driving now? He said, a Pontiac. Now, you know, some little guard stuff would jump up in my mind. And I said, how old is your car? And he says, it's 4 years old. Well, I said, it's probably time you got another car anyway. You know, I said, how long have you had it? And he said, 4 years. So I said, now, let me get this straight. You have known for 4 years how to get a new car. Yeah? Well, I said, then that wouldn't constitute a goal. Now, that doesn't mean you don't get a new car and you don't get a new Pontiac. You can get a Cadillac if you want. You can get a Maserati if that's what you really want. And you should get a car. But you've known for 4 years how to get a car. You see, the beautiful part about goals and understanding it is goals are not to get. Goals is not, you don't set goals for acquisition. You set goals to grow. You set goals to reach inside and stretch and go where you've never been. You set goals to take you to a place you've never gone before. And you grow as a human being, and you know something, you never go back. So A-type goals, forget it. Now, let me let you in on a little secret. I'll caution you. Probably all the people you mix with deal with A-type goals. Now, why do I say that? Because we're attracted to people that are on the same frequency as us, that are in harmony with us. We talk about the same things, we like about the same things. So when you go for that new goal that's beyond the A-type goal, they're not going to support you. It's not that they don't love you. It's not that they don't want you to win.
they don't want you to leave. That's right. They don't want you to leave, and you're going to leave. You're going to raise your consciousness, and you're just automatically going to attract a whole new world into your life. So where do we go if we don't do A-type goals? Well, you go to a B-type goal. Now, many of the people that really think they're shooters, they're really making it happen, they're going after B-type goals, and this really doesn't cut it. It really doesn't cut it. You know how I said in paradigms you got all this knowledge, but you're not using it? Well, that's true in the B-type goals too. See, the person that's after the B-type goal, they pay attention to what's going on in their life. They know how much money they've got in the bank. They know how much is coming in. And they're pretty accurate when they survey their world. I'm talking about their material world and their social world of, him and her and it and them, the people that they could go to for support. And they've got to have a plan. The plan has to be right on the money. Now, they think if this happened, and if that happened, and if she did this, and he did that, and if that money come in like I want it to come in, if all these things happened, then I could do that. And so reluctantly, we say, that's the goal. And you'd say, well, is that really the right goal? No. Why not? Well, because you already see how it's going to happen. So in that respect, it's much like an A-type goal. You got to stretch a little bit, but if everything falls in place. Now, I'm going to tell you something else. There's no inspiration in a B-type goal, and you're going to have to be inspired. But you don't get inspired going after a B-type goal, and your old buddies, the A-type people that you're always with, they're not going to support you because they don't want you to leave. So we got no support, and we've got no inspiration. Now, what's the next? The next is a C-type goal. See, the C-type goal, that's what I really want. When you sit and you daydream, you may have a couple of drinks in your mind, and you're off on a trip somewhere. If only we could do that. If only we could do. And you're fantasizing. But you see, there's a problem with fantasizing. You have been told you don't fantasize. That's not being realistic. It's totally illogical to think that you can do that. Well, that's pretty interesting, It really is pretty interesting. Because if you go back and you study in history and you take a look at the people that have really made their mark, they've been ordinary Johns and Marys who have done something that changed the entire world. Now, you'll often hear people say, well, one person can't change the world. I'm going to tell you something. One person changed my world. And I'll lay you odds, you get locked into this and you share it, and they're going to say you've changed their world. See, we've got to be able to get beyond that barrier of logic. We've got to break through that paradigm. That line that separates us from what we want? It's a paradigm. That's all it is. Do you think the Wright brothers were being logical? Do you think they were being realistic? They weren't scientists. They weren't aeronautical engineers. They were bicycle mechanics in Dayton, Ohio. But they were going to fly. Now, even their daddy was a bishop in a church. He told them they were going to burn in hell for even suggesting that they could fly. But and I know, they introduced us to the kingdom of flight. And it wasn't that many years until we were on the moon. Now think, they crashed right through the logic barrier. They went right through it. They didn't let it stop them. Now you may say, but they're different than me. Well, they probably are. They didn't leave their dreams on the table, and you may be leaving your dreams on the table. Get them off the table. Get them back in your mind. Fall in love with them. Plant them in your heart. What did Solomon say? As a person thinketh in their heart. You've got to get emotionally involved with this. How does a guy like me, no formal education, no business experience, earn millions of dollars, build a business that operates all over the world? I do it because I don't let logic stop me. I'm not afraid of losing. Now think, what do you really want? Go lay under a tree somewhere.
Don't even talk to anybody. Let your mind wander. Let it take off. Go to the land of imagination. Think about it. Let your mind wander. Go right through the terror barrier that we call logic. I'm going to teach you something about the terror barrier later, but I want you to stop and think of what you want. I had the very good fortune of working with Sir Edmund Hillary. Now, you might not even know who he is, although he hasn't been gone very long. He is the guy that was the first person to stand on top of the world. He was the very first man to stand on the top of Mount Everest, along with Tenzing Norgay, his Sherpa guide. Do you know the beautiful thing about them, this little side deal? Neither one of them would say who got there first. Tenzing Norgay didn't say. Edmund Hillary didn't say. But they were the first, Hillary and his Sherpa guide. Now, Ed Hillary was a beekeeper from New Zealand. He was a beekeeper down in Auckland, New Zealand. Where did he get the idea that he could do something that has never been done before? People died. There's people encased in ice up there. They're never coming down. They've tried to do this. They've been trying to do this for centuries. Just like the Wright brothers, there's people trying to fly for centuries. But you know the strange thing about it? Ed Hillary went up there in 1951, he failed. He went back in 52, he failed. Now there's people around him saying, you've got to be out of your mind going back there. You're going to kill yourself. But in 1953, he stood on top of the world. I had the pleasure of working with him on a couple of occasions, and the only difference in Ed Hillary and myself that I could see was in his size. He was a big man. You say, but I'm not like Hillary and I'm not like the Wright brothers. You're exactly like them. You're exactly like them. There's a spiritual power within you that's perfect. Your spiritual DNA is perfect, and it's forever seeking expression with and through you. That's why you want things. Don't throw your wants. Don't leave your wants on the table. For goodness sake, take a run at it. Go sit down at that table. Get a pad and a pen out and start thinking, what do I really want? I want to be financially independent. That's something all thinking people want. I'm going to tell you something. When you have no money problems, you'll be amazed how much free time you have. You see, in this program, we talk about wants. We're not talking about what we think we can do, and we're not talking about what we've done in the past. We're talking about where we're going, what we're going to do. What do you want? I guarantee you, if you can describe it, if you can see it in your head, you can hold it in your hand. That's exactly the way it works. Napoleon Hill, my mentor, he said, anything the mind can conceive and believe, it can achieve. Now, you may not believe you can. I guarantee you stick with us and you keep studying what I'm sharing with you, and you'll change your beliefs. See, I found out that was one of the keys in my success. I changed my belief. See, our belief system is based upon our evaluation of something. And frequently, if we reevaluate a situation, our belief about that situation will change. There's a 3-step process for goal setting and achieving. It's fantasy, theory, fact. You've got to build the fantasy. And it's okay to say that it's just a fantasy. That's where everything starts. That's where your clothes started. You probably have synthetic fibers on. You didn't always know how to do that. The building you're in, the air conditioning, the heating system, your cell phone, your computer. The fact that I can shoot this here and you can sit there and watch it. We weren't always able to do this. Somebody fantasized. And then they turned their fantasy into theory. See, they went from using their imagination and they began to use their reasoning factor, and they started to add thoughts to it. And they started to bring it together. And they started to give it some serious thought. It's like Hillary said, I bet I can get to the top of that mountain. Everybody's saying they're crazy, but they didn't know what he could see. He could see what they couldn't see. The Wright brothers. One was saying to the other, I see it, brother, I see it, I see us up there. And when they got up, they were only up for 14 seconds. And somebody said, yeah, but their first flight was only 14 seconds. And they said, we not only got up there, but we stayed up there for 14 seconds. See the difference in perception, in attitude? Don't listen to anybody else. The only person you want to listen to
is somebody that's accomplished more than yourself and know that they're no better than you. Listen to them. Do what they tell you. I know how to win. If you can build the fantasy and you can turn it into theory, I guarantee you it'll turn into a fact. You hold the idea in your mind and it must manifest in form. That is an absolute law. The wealthiest man in the world in 1908 really started this movement that we are talking about today. Andrew Carnegie told Napoleon Hill, he said, any idea that is held in the mind, that's emphasized, that you fall in love with, that's either feared or revered, will begin at once to clothe itself in the most convenient and appropriate form available. Now, I want to share something that a lady come up on an airplane and give to me. She said, your materials really helped me. I want to give you something that's helped me, and it'll probably help you. It's a wonderful quote, and no one gets credit for it. Said, blessed are the humans who look for unseen things that are intuitive, but not yet accepted into the reality of life. The intuitive is the feeling part of you, the part that can see something nobody else can see. You see it in your mind. It's never been accepted into the reality of life by you or any of your friends or relatives or loved ones. But you can see it. You wouldn't be able to see it if you couldn't get it. Blessed are the humans who look for unseen things that are intuitive but not yet accepted into the reality of life. Now listen to what he says. They will be rewarded with knowledge and wisdom and will become the forerunners of the newest sciences on the planet. Do you know something? There has been over 1,000 people go up Mount Everest since Ed Hillary did. I get on a plane now to fly to the other side of the world, and I go to bed. That's right. I go to bed. They've even got a bed, and they give me a duvet to cover myself. And they ask me if I'd like breakfast when I wake up. God bless the Wright brothers. God bless Ed Hillary. They're no different than you or me. Don't let the fact that you don't know how to do it set the goal. In fact, if you know how to do it, it's probably no good. It's got to scare and excite you at the same time. Now, I want you to go and sit down at that table, and you pick up those dreams that you've left sitting there for a while, and you say, no more. I'm alive, I'm awake, and I'm on the move, baby. There may be no one that understands, but I understand. And you write out your goal in the present tense. I am so happy and grateful. Now that, and describe it. And I'm going to come back, and I'm going to share something with you that most people never know. I'm going to teach you about the terror barrier. And when you get that, along with the paradigms in this one, I'm going to tell you, baby, you got results that stick. Don't let it slip through your fingers. Don't leave it on the table. Claim it. It's yours. This is Bob Proctor. Thank you. กลับมาแล้วค่ะโอเคหมูคิดว่าคลิปนี้ของบ๊อบเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายคือเป็นการที่อธิบายให้เราเข้าใจจริงๆว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เราต้องการอ่ะคือมันไม่ใช่แค่เราจะแค่คิดถึงมันให้เราเขียนออกมาก็คือบ๊อบเขาแนะนำว่าให้เราเขียนออกมาเพราะว่าเวลาที่เราเริ่มเขียนมันเหมือนกับเราจะเริ่มชัดเจนกับเฮ้ยเราต้องการอะไรซึ่งบางคนอาจจะเป็นเหมือนหมูนะคือตอนที่หมูดูคลิปอันเนี้ยคือหมูคิดว่าเฮ้ยอยากได้มันเหมือนกับมันมีเยอะแยะแต่ไม่ชัดว่าอะไรบ้างแต่พอหมูเริ่มเขียนออกมาซึ่งตอนแรกคิดบางทีก็แบบอยากได้นั่นอยากได้นี่คือมันเหมือนกับมันไม่ชัดแต่พอเราเริ่มเขียนนั่งเขียนบางครั้งอันแรกมันจะเขียนยากนะ
แต่พอเราเริ่มเขียนออกมาแล้วก็จะเริ่มเฮ้ยเราอยากได้นี่ว่ะเราอยากได้นั่นว่ะเราอยากมีงานแบบนี้เราอยากมีความสัมพันธ์แบบนี้อยากมีสุขภาพแบบนี้คือพอเราเริ่มเขียนออกมาให้เรารู้สึกเหมือนกับว่ามันเหมือนกับเราจะเขียนรายการที่เราจะไปซื้อของอะแต่มันเป็นรายการที่เฮ้ยเอาสิ่งที่เราคิดอะออกมาลงกระดาษก่อนแล้วเวลาที่เป็นแบบนั้นเสร็จปุ๊บหมูคิดว่าแต่ละคนถ้าได้เขียนจะเริ่มเห็นจริงๆว่าเฮ้ยนี่คือสิ่งที่เราต้องการจริงๆเหรอวะแล้วถ้าเราเขียนมันได้ออกมาได้เยอะเท่าไหร่มันเหมือนกับเราจะเอามันมาใส่ที่กระดาษแล้วให้ตัวเราเองอะได้ดูจริงๆว่านี่คือสิ่งที่เราเขียนแล้วเอามันออกมาให้หมดเลยนะเขียนลงในกระดาษแล้วเราจะเริ่มเห็นว่าเฮ้ยถ้าทั้งหมดอะมันเกิดขึ้นคือชีวิตเรามันเสร็จเนาะอันนั้นสำหรับหมูนะตอนที่หมูเริ่มเขียนบอกเฮ้ยตอนนี้มันแค่นี้เหรอวะที่เราอยากได้คือถ้าเราไม่ได้เขียนเราจะนึกว่าเฮ้ยเหมือนมันเยอะแยะเหมือนมันจะแบบเหมือนไปไม่ถึงแต่เวลาที่เราเขียนออกมาเราจะเริ่มเห็นว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้เยอะอย่างที่คิดนะเว้ยมันมีแค่นี้เองที่เราอยากได้จริงๆที่เราอยากทำจริงๆที่อยากให้มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วพอเขียนออกมาหมูคิดว่าหลายๆคนจะเริ่มตื่นเต้นกับสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆเพราะว่านี่คือสิ่งที่เราต้องการจริงๆตัวเราเองต้องการจริงๆไม่ใช่หมายความว่าพ่อแม่เราต้องการให้เราเป็นพี่เราต้องการให้เราเป็นหรือสามีต้องการให้เราเป็นแบบนี้แต่มันคือสิ่งที่ตัวเราเองต้องการจริงๆแล้วพอเขียนเสร็จบ๊อบก็แนะนำให้เราเขียนแบบนี้ค่ะให้เราเลือกมาอันหนึ่งที่เราต้องการมันจริงๆตอนนี้เลยคือมันเป็นเหมือนกับว่าทั้งหมดเนี้ยคือเลือกมาอันหนึ่งก่อนที่เราคิดว่าเฮ้ยตอนนี้เราอยากได้จริงๆด้านไหนก็ได้ของชีวิตบางคนอาจจะเป็นด้านสุขภาพบางคนอาจจะเป็นด้านงานบางคนอาจจะเป็นด้านการเรียนด้านการเงินด้านพัฒนาตัวเองหรือด้านพักผ่อนอะไรก็ตามที่มันสำคัญกับเราตอนนี้มากๆเลือกมา1อันแล้วก็ให้เราเขียนเริ่มต้นประโยคว่าเขียนแบบที่เป็นประโยคในปัจจุบันเนาะคือมันไม่ใช่ที่ยังไม่เกิดขึ้นหรือว่าที่เกิดขึ้นมาแล้วในอดีตแต่เป็นประโยคที่มันเกิดขึ้นแล้วในปัจจุบันเริ่มต้นว่าฉันมีความสุขมากและซาบซึ้งขอบคุณเหลือเกินที่จุดๆแล้วเราก็อธิบายว่าบางคนอาจจะเป็นฉันมีความสุขมากและซาบซึ้งขอบคุณเหลือเกินที่ตอนนี้ร่างกายฉันแข็งแรงฟิตแอนด์เฟิร์มกล้ามเนื้อเป็นมัดฉันรู้สึกแบบมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยเราก็เขียนอธิบายอันนี้คือสิ่งที่มันเหมือนกับมันจะเป็นเป้าหมายของเราแล้วพอเราเขียนเสร็จปั๊บก็ให้เราสังเกตนะว่าเฮ้ยเราอ่านแล้วเรารู้สึกยังไงซึ่งหมูคิดว่าถ้าคนได้เขียนได้ทำจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยมันทำให้เรามีความสุขนะเป้าหมายอันนี้แล้วก็ลองถามตัวเองว่าเฮ้ยแล้วถ้าสิ่งที่เราเขียนอันเนี้ยมันเป็นจริงแบบที่ตอนนี้เลยชีวิตของเราจะเป็นยังไงเนาะอันนี้ก็คือการเขียนเป้าหมายการตั้งเป้าหมายแบบที่เราอยากจะลุกขึ้นมาทุกๆเช้าที่จะทำให้เป้าหมายอันนี้เป็นจริงพอเราได้เป้าหมายเสร็จแล้วแน่นอนว่าเราก็จะเริ่มมาหาว่าเฮ้ยแล้วเราจะทำมันยังไงหรือแล้วเราจะจัดการกับมันยังไงซึ่งอันนี้หมูคิดว่าเราสามารถที่จะไปลิงก์หมูก็จะแนะนำให้กลับไปดูในคลิปของเอพิโซดที่2เกี่ยวกับว่าเฮ้ยแล้วเราเหมือนกับว่าเรามีความคิดที่เราต้องการเนี่ยแล้วเราจะทำให้มันเกิดขึ้นได้ยังไงมันเป็นไปได้ไหมที่พอเราคิดถึงเป้าหมายนี้เสร็จปั๊บเป้าหมายอันใหม่มันมีความคิดอื่นขึ้นมาเลยที่มันเป็นพาราไดม์ที่บ๊อบพูดว่าเฮ้ยมันจะเป็นเหมือนกับกำแพงที่มาขวางเราเลยเนาะก็คือตอนนี้ก็คือจะให้อยู่ในกับอันนี้ว่าให้ลองคิดถึงเป้าหมายอันนี้สิ่งที่เราต้องการว่าเฮ้ยแล้วถ้ามันเกิดขึ้นจริงสำหรับเราแล้วมันจะเป็นยังไงในกับชีวิตเรานะคะถึงเป้าหมายอันที่เราตั้งจริงๆวันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายเลยแล้วสำหรับพรุ่งนี้เดี๋ยวหมูก็จะมีความรู้ที่จะมาแบ่งปันเกี่ยวกับการพลิกพาราไดม์อันนี้แล้วเราจะทำยังไงให้เราได้ในสิ่งที่เราต้องการค่ะแล้วพบกันในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้หากใครที่ได้ดูคลิปไลฟ์นี้แล้วได้รับประโยชน์แล้วอยากแชร์คลิปไลฟ์นี้ต่อไปให้เพื่อนคนอื่นๆด้วยก็แชร์ต่อได้เลยนะคะแล้วหากใครที่มีคำถามหรือว่าอยากจะพูดคุยกับหมูเพิ่มเติมก็สามารถพูดคุยกับหมูได้ทางข้อความส่วนตัวหรือว่าทาง LINE อันนี้ได้เลยค่ะแล้วพรุ่งนี้พบกันใหม่นะคะหมูขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปไลฟ์นี้ทั้งคนที่ดูอยู่ตอนนี้แล้วก็คนที่เข้ามาดูย้อนหลังด้วยค่ะสำหรับวันนี้หมูลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่พรุ่งนี้ 19:30 นในเอพิโซดที่4ค่ะ
การพลิกพาราไดม์สวัสดีค่ะ